de. Kijui okorjang riso-mar. Athema along ke kijui apor lo mati. Laso hem ta along tame dam-et lo. Laso adim along pen mohor ke-en hedi mane langme-o. Oi, Suresh ko-an kg lo ne, 63 kg do, Kerala an. Chobai ti. Ha, sana to laso ticket theklong pen chini kona park si do ma. Thong Nokbe Eco Park Kangthilangso kedam arut na lo. Madu ta me chinilo, kadokave ta me chinilo. Lapen dak arnisi pen ta vang pusitame vang longle, tame pini abang ke vang longlok lo yo. Ano pini 2, date 2 arni lo. Dak sena jui lo yo, dak Thong Nokbe Eco Park lo. Bong atum pen bangphli an nelitum ke bang. Lapen laso hem ta along tame dam-et lo, reels selam dam-et lo, don atum lapen non dak abang kahumri si nangliphan tame nangpaklang ponji. Nangpaklang ponji mane nangpajui ponpo, nangjui dun non nelitum kejui ateng hala helmet vang non yo. Bo. Non abang ke dak Eco Park along tame mepik an jo. Kangni adim tame dolep hala ke ticket counter adim lo. Non abang ke boss nung ke jaho kejui lo hadak si. Osomar chitin kok abang ke. Lasi non abang ke arum pai dampo. Reels si first ke-en, mane neli video en-e pu dalo, nelitum ke abang ke 1 o'clock pensi vanglo sitame dak nanglut lelo pu dalo amat, lapu bong atum abang lut dam abang pu angpan lutchok, amat neli tame vlog shoot rong lo, lapen nangliphan tame nangjui dun non pu dalo, lasi anke laso adim ke non alom trending nai adim lo, reels ajo theklongji, arloso atum okorjang atum lahai alom jo, lahai amir ajo reels selampo, Instagram ajo tame theklong long, lasi non abang ke arloso atum tong jui thekdoi ma pu dalo, netum tame lasi nangjui thulo, lapen nangliphan tame paklang ponlo. Mir keme soso li jo lang the he, uff. Lapen laso arlong keme thu ke, uff, uff, uff. So, monit ke la-an do, mo pen ke dolo sitame damlap lo. Yo. Kejui lok latum tame. Laso adim yo, dak abang si neli tame reels enji pu alam abang ke. Laso adim along pen mohor ke-en hedi, mane langme-o, background hedi langtha. Arlong asep he. Lasi non abang ke dak tame nangpaklang lo nanglitum aphan. Jo. Pura 360 view lo don atum yo de, arlo si dolo. Ene inut along ko-an lo? Rohit ke-en ke? Ha? Inut along 20 rupees. Anta me nelitum abang ke 40 rupees bangphli pen longlok lo, inut 10 rupees. Choro lo, dak alangliphan tame ticket counter, amonit aphan mai neli le ticket en dak kali ma chini dalo sitame alangliphan tame choro lo. Jo, osomar chitin kok lote kejui lok laksi. Hoi. Jo, ladak heno yo arloso atum. Arloso atum reels keselam nai nai adim. Non alom pa trending o nanglitum theklong tahai. Halatum tame kejui do ja hoi, bong atum kenal ne cha ho pen, alangliphan tame choro lo, nangli video lang bo thong neliphan ai pu. Choro lo de. Ning tame arong ulo kejui tame. Pen neli tame dak do na ho, reel ho video. Non abang ke laso ticket ajoine si dak ke lutdong lo si tham le ticket aphan abang ke respect pinangpo. Laso ajoine si vang longlo. Ha? Ari dokok lo ti. Ari dokok. Chethap amen nai dokok, chethap amen nai. Oi, Suresh ko-an kg lo ne, 63 kg do, Kerala an. Chobai ti, chobai. Hosa, dukhi ma. Ha? Kejui lok lo lasi, nangliphan tame nangjui dun non pulo. Anta neli phuarting eh, di, bisi lason jot jot chon ong te hedi jot jot he. Nanglitum ta lang o, dai jui me-o. Lapen lapu. Bong aphan ke nanglitum chini tahai, arnisi nelitum koson apo. Thoithe cucumber kecho hedi challenge, banghini tame hai he remre homan pu jalo. Birik kejok ke-ong sali. Lapen Harvey video si klang pulo, klangkle lang non ko abang ke lapu Kangthilangso na thang ong ong ma lang chinu ta mang pu nangjui rong lasi. Lasi video avelo pu jalo sitame dak Thong Nokbe Eco Park along vangsi nangliphan tame nangpaklang pon longlok lo, vang longlok ma di. Okorjang atum do yo, avi kali monit jaho. Do, hoi. Kejui lok yo laso so ke. Lapen jo sunset angtha arni he. Ladak Thong Nokbe Eco Park along pen mai chilut alo sitame nelitum arong pen langte chilut le lang so arni. Tame dak ke inglong adung pinak lo mati di. Pilo jui lok ma bhai. Jui tha to. Sunflower yo. Sunflower amir. Pilo. Kejui atum tame vangbom lang yo. Nelitum non halapu boat tame do halapu nangpaklang ponpo nanglitum aphan. Hala background theklong bo anung he. Kedam lok lo cha ho. Dokmoka catering pensi vanglo. Oh, mo pen latum tame chingki longlo hedi latum pen tame. Lasi non abang ke halapu boat kebi nat pai nangpaklang ponpo lang ponpo. Kejui lok lo. Oh. Wah, dak tame yo ekdom picnic chome lo dak tame. Hangjo se arni sam kejui monit ave ma pu do he. Are jo vangbom lang. Ta boss tame vang lok lang yo bang. Fishery dolo, delong dolo. Non abang ke hala boat kevek adim along pai nangpaklang ponpo. Sitame nelitum abang ke hala boat anam abang ke ticket ingthan the. Sitame nangpaklang ponpo adim abang. Jo, dak kheti tame klem pon. Barikha ahut ke di jang tha sok he. Jo, dak tame ingni dam le, mo ko Rohit ingni dam tha da. Ko-ansi lang me ma. Wow. Pini le pakeng chebat le mo aram lo yo mane. Dating kori han aram lo don, sitame dating kori han vangri de dak ke. Just nanglang nangjirpo jirpi atum pen vang lan melo. Dating kori han mane aram lo, propose van tame aram lo. Athema sunflower amir si dolo, ek nong ingvai pet la. Rose bang pinang nelo sunflower amir, de pilo te lasi me thupo. Yo, dak na yo. Kolo boat ke avedet boat te. Poisa ke poisa lo sitame lut le mati ko. Wow. Oh, lake boat lo bo. Flag tame kemeso le yo. Ko langsun, langchor lo, lahan ke langsun pu kalilo. Oh. Fishery lo lahenlo, dak ke boat vek melo inut 20 rupees bo, 20 rupees bo di. Dak tame family vang melo, family osomar pen osomar han pachonji te jojot jo pajui hedi. Dak tame ingni non, dak pen ingni non, dak boat kevek tame lang longlo, sitame boat tame vek tame vek longlo. Sitame tangka pinangpo, anam pinangpo. Adim ke lapu henlo, sitame trending tik dono to ene chot lapu chot kalilo laso adim ke Kangthilangso la, Kangthilangso lapu left side hedi. Thong Nokbe Eco Park pu henlo. Jo. Dak tame ingni melo lang meso yo. Jibomlo, lapen flag tame yo. Ekdom tomon vangjir ma hedi. Lapen kehit nai ke suang long ho don atum, keme nai ke ekdom nahok tame theklong nai ke di. Lapen jo flag tame ekdom tomon pajap hoi ma lans si lo lang me. Vangbom lang. Adhok tong ladak kevang vang ke lapu henlo. Kangthilangso dampo lang dampo lapen Hornatsu. Hala pu lang damlo dak pen kechevang ahut abang ke la arni kangsam abang ke dak bur tekangpo. Thema la 20 rupees e inut long dak tame. Dak vangpo ladak jui tekangpo lalo. Apa ne dam nai lo. Non abang ke lapusi chedam nangpo. Athema kangting la kangting lo. On time lo. Oh, time abang ke 4:44 lo. Non abang ke chedam nangpo nelitum tame kevang. Amo 1 o'clock ano kevang ke hedi. Lasi nangli tame paklang pro neli tame dak vang pusi hedi. Vang vang ve pinang pini non first time lo neli tame kevang hedi dak ho. Kevang atum ke dopik pilo sitame neli vang first time lo kevang. Hoi, chethamo ne kedam lo ho. Damnang jo latum ke nanghang lok lo. Laso adim ke? Langmepik an nangtum sitame nanghumri tha. Na, batai ko-an abang ke? Batai isi avelang pini si. Pini si. Kecheng si. Ne si Dongmukak asor do. Neli ha Diphu do abang si abang si ako latum pen ajui thu pujalo. Korjang osomar noi prang ke-ong soli ning ong prong jo. Jo, nang tha he. Kijui jo korjang osomar. Athema non along ke kijui apor lo mati. Non ejui jite mo mentu lo juipo. Sarmar, sarmar, sarpemar et ke jui no dak mati. Kali, lasi lo nang ke kijui dunsi apor si ave. Kang nang nai don ning ke nang than ta to. Kali. Non le jui jete mo ke kijui tame mane la-an free o-e lo jo. Non abang kijui tame free pik ajalo lasi jui re lo mo pen tame nangli than paklang pono. Dress tame jo lang singlo dress. Pen ke la long si dobon pen ke. Laso sunflower jo kehit nai ke ekdom non non trending nai hedi. Jo. Lasi pini abang nelitum tame, pini abang nelitum tame dak Thong Nokbe Eco Park along adim pachethang thulepo, koson ko reels hedi. Shoot lap lo pen, nang edit po pen adap upload po. Jo, kijui atum tame vang lang pulo ke mo pen pulo mati di. Si video abang ke la-an si kangton po bon. Neli dak masi chengrong lo pini abang ke, choro lo kadokave an tame laso video lang thorpot lapen akimi lang atum subscribe mo, nangli jirpo jirpi an tame share vek mo. Lapen nanglitum abang ke la video abang hedi langpo, like pede atik lapen kap nang jirpo jirpi an abang share sede atik. Anuttin tame status si use re apot hai status along abang ke ekdom share, batai isi le share ta chok, jirpo jirpi an share nangne. Batai isi status along le nang share pin tame, choro lo lapen good news tame do don atum, neli channel tame 6K le-et lo, 6000 subscriber. Choro lo kadokave an tame, ning aklong pen ning chingsam pik an lo lapen 10K abang nangpale-dun sera rang o. Lapen mesen mesen a video tame content tame thek mono nanglitum. Lahenlo jo. Thong Nokbe Eco Park a counter hedi ticket hedi ticket an adim. Non nai kedampo. Te ho. Bye bye. Pajutlo dei. Rohit, tata.